przedstawić krótką inscenizację pod tytułem Betlejem w Polsce. Prosimy o zachowanie powagi, abyśmy w ciszy i skupieniu przeżyć mogli to, co działo się przed 2000 lat w Betlejem. I poprosimy Pana o zaświadczenie. Thank you.
niebiosu obnażony. Thank you.
zło. Pośród królów i możnych tego świata widzi się jeszcze dzieci oddawne i smutne, obladłe z głodu albo z zimna twarze, a nasze serca nie są litością rozrzutne. I tak idzie w świat biedna sierotka z oczkami zapłakanymi, wiatr wieje i śniegiem sypie po zamarzniętej ziemi. Świat idzie biedna sierotka, pustkowie. Pustkowie zatapia oczy, tym przed nią pałac ogromny z gęstych pychylin się kroczy. W oknach goreją światła, zamek jak płomień czerwony. Złocista łuna bije na mury i bastiony. W komnatach głośno rozbrzmiewa, prześliczne w żłobie leży. Sierotka zdumiona staje u pałacowych drzwi. Chce dzwonić, jesiennie dzwonka. Chce pukać, za słabe ma dwoje. Nikt nie słyszy w zamku, co w blasku i pieśni dzwoni. Gdzie? W którą stronę się udać? Tę mgła przed nią świat daleki. Pod murem zamkowym spocznie i zaśnie, może na wieki. Wiatr wieje i śniegiem sypie, sierotka wydęża oczy. U stóp zamkowych katynka gubi się w gęstej mroczy. Okienki, gdzie światło przygasa, umilkła kolęda słodka. Otwórzcie mi dobrze, ludzie, to ja biedna sierotka. Otwarli jej drzwi sosnowe, puścili do niskiej chaty. Chodź, ogrzej się, dziecię, przy ogniu. Proszę, gdzie skącek niebogaty? Sierotka siadła przy ogniu, o, jaki los szczęśliwy. I trąbkę ma, a w oku dzieją się cuda i dziwy. W izbie, gdzie knotek przygasa, gdzie głosu na pieśń nie stanie, światło się wielka rozlega i setne słychać szlak. Biały jak cukrzenka, wkraczają aniołowie. Podziękować biedakom, że w domu przyjęli.